Di suatu rumah warga di Phoenix, Arizona, di tembok rumah mereka terdengar suara-suara aneh. Ketika didengarkan dengan seksama, suaranya seperti rintihan tangisan. Ternyata benar, suara tersebut merupakan tangisan. Karena penasaran dengan suara tersebut, akhirnya pemilik rumah pun nekat membongkar dinding rumahnya. Setelah beberapa jam membongkar, pemilik rumah ini pun terkejut dengan apa yang ia temukan. Sungguh tak menyangka di dalam dinding tersebut terdapat anak kucing imut sedang meringkuk di sudut dinding yang tertutup debu beton. Akhirnya pemilik rumah pun memanggil ahli hewan untuk membantunya. Setelah berhasil mengeluarkan kucing tersebut, mereka menamainya Gavin, dan pada saat penyelamatannya, dia masih terlalu muda dan lemah, sehingga ia diberi makanan melalui botol setiap 2-3 jam. Mereka memutuskan bahwa dia akan dirawat untuk diadopsi hingga dia cukup umur.